Les émois d'une voix, saison 3, épisode 8. Ils veulent tous vous voir morte. Elle, E majuscule, 2 L, E, entend et réentend cette prédiction absurde, ce conseil avisé. Comment qualifier ces mots? À tout du moins comme un avertissement de plus haut, de là-bas. C'est son vocabulaire à elle, pour tisser le pont entre l'ici redoutable et l'ailleurs, qui lui se passe de mots. Encore faut-il y croire. Ce n'est pas le bon terme. Encore faut-il être attentive aux signes de la certitude, jamais certaine cependant, de ne pas être seule au monde. Davantage encore, de se sentir protégée, de cette protection dont tous ici-bas bénéficions, si l'on se donne la peine de s'y connecter. Elle relit le poème de Paul Verlaine qu'elle se récite souvent, tel un mantra. Le ciel est par-dessus le toit. Septembre 1873, prison des Petits Carmes, Bruxelles. Le ciel est par-dessus le toit. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? D'autres ont souffert, d'autres souffriront. Mais l'essentiel n'est-il pas d'offrir cette douleur à l'univers, afin qu'elle retombe en pluie d'espérance, nécessaires toutes deux, pluie et espérance, à la vie, à l'épanouissement de nos vies. Un poème ici choisit un itinéraire spirituel, de l'enfermement à la délivrance d'une âme. À la limitation de nos vies, le toit de nos demeures, se déploie un ciel flamboyant, belle description de nos vies quelquefois lourdes à porter, lorsqu'on se sent prisonnier, ou qu'on l'est réellement comme le poète, enfermé dans nos corps de chair, destinés à pourrir avant de se répandre en cendres, un jour ou l'autre, mais sûrement. Il suffit de hisser son âme plus haut, de s'extraire de la condition humaine triste parce que périssable, de lever les yeux et de ressentir ce qui nous entoure. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Il s'agit de se tirer vers le haut, par le regard qui s'ouvre, qui scrute, par l'essence qui s'éveille. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme.
la cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Et de prier, de laver par nos pleurs, nos errements et nos péchés, par cette eau miracle, une fois de plus, tout comme la pluie lave et fortifie. Il pleure sur mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Voilà les mots qui sortent également de la bouche de Paul Verlaine lui-même. Et il continue. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Et il continue à décrire cette mélancolie de l'âme, diffuse, impalpable, nuit noire de l'âme que Charles Baudelaire appellera spleen, chacun essayant, dans ses propres mots, de libérer un ressenti pesant. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que de l'horizon, embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir, plus triste que les nuits. Extrait des Fleurs du Mal, 1861. Une bien belle manière de reconnaître cette profonde mélancolie, née du mal de vivre, sans cause apparente, ennui, cafard, vague à l'âme, pour un tsunami des êtres que nous sommes. Verlaine semble plus réconfortant dans ses propos et laisse présager à l'humain un au-delà plus serein, à aller chercher au plus profond du soi, se débattant avec sa douleur pour la dépasser. Là, il nous laisse entrevoir un monde meilleur pour nos âmes, même et surtout si la lutte existe en un océan impétueux, charriant son lot de malheur et de bonheur aussi. Une rédemption de tous nos péchés. Dérisoire victoire de l'humain, qui tente d'entrer en contact au plus haut que lui, non sans mal, et qui y parvient dans cet instant divin où on lui répond, lui envoyant des signes, un « Non, Jeff, tu n'es pas tout seul », comme le chantait Jacques Brel. « Non, Jeff, tu n'es pas tout seul, mais arrête de pleurer, comme ça devant tout le monde. Non, Jeff, t'es pas tout seul, mais tu sais que tu me fais honte à sangloter comme ça, bêtement devant tout le monde. » À revoir le live officiel, Les adieux à l'Olympia, 1966. Jacques Brel, poignant. Brel, comme Belgique et belgitude. Ils vous veulent tous morte. Ils veulent tous vous voir morte. Et elle, E majuscule de zèle E, répond à ces prédictions de pacotille, à ces empêcheurs de tourner en rond et à tous les diables qu'ils vénèrent. Par le seul pouvoir des mots, ceux d'illustres poètes qui, en leur temps, ont donné les multiples souffrances d'une âme face à des agissements abjects, propres à les détruire. Ces poètes nous ont offert leurs vers. Elle referme ses livres,
range ses stylos, remet chaque chose à sa juste place sur son bureau et dans son cœur. Elle récite tout bas pour elle-même et pour lui qui l'entend, lui avec un L majuscule. Cela fait sourire elle avec son E majuscule aussi. Et elle récite tout bas le Notre Père, celui en qui on place notre confiance. Notre Père qui êtes aux cieux, que votre nom soit sanctifié, que votre règne vienne, que votre volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laissez pas succomber à la tentation et délivre-nous du mal. Ainsi soit-il. Luc 11, 2. Une prière, celle de son enfance, ni revue ni corrigée, la prière du Christ lui-même, récitée chaque dimanche au cours de la liturgie de la messe. Et délivrez-nous du mal, et délivre-moi du mal. Amen.